Selanjutnya, mutiara nyang neucabot lé Rasulullah dikala Rasulullah ka neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala teuh mi, "Arfa'ul adla minal umara." Sifeuet adé bak peumimpin neucabot bak thot lé Allah. Teuh sifeuet adé bak peumimpin Teungku, hana adé peumimpin jameun lagée peumimpin jinoe. Peumimpin jameun masa Iskandar Muda Teungku meutuwah cukup adé bak neupimpin nanggroe, sehingga ureuëng Aceh Teungku meutuwah makmu seujahteura neubi lé Allah Taala watée masa Iskandar Muda. Teutapi uroe nyoe Teungku peumimpin, baik peumimpin nyan ata peumimpin lokal, peumimpin hana lé neubi adé lé Allah Taala lagée adé beureukan. Man pakon nyan Teungku? Wab gara-gara tanyoe hana toe lé ngon Allah, hana toe lé ngon ulama, maka neukirém peumimpin nyang hana adé. Maka tameulakée sabe bak Allah, beuneukirém lé Allah Taala peumimpin nyang adé. Peulom nyoe keuh 2024, kon kampanye nyoe, bék neupike kampanye. 2024 nyoe Teungku meutuwah, piléh lagée heuet droe. Atas nama jih droeneuh nyan galak nyoe neukira-kira gobnyan ngon gara-gara gobnyan geupimpin nanggroe beutôi, sehingga ngon gara-gara gobnyan geupimpin nanggroe makmu, nyan bék neutôb laén, nyang keuh nyan neutôb. Hana neurumpok tôb bak ulée, neutôb bak pruet. Nyang pokoknya teuh ureuëng nyang beutôi-beutôi adé Teungku meutuwah. Man Teungku kiban cara adé uroe nyoe rata-rata hana lé adé Teungku. Nyang na cit peurampok ngon pancuri lam kawan nyan Teungku. Nyan soe neupiléh? Meunyoe teukeudi lam kawan nyan nyang na peurampok ngon pancuri, soe neupiléh? Piléh pancuri. Meunyoe peurampok Teungku, lheueh dipoh teuh dicok hareuta teuh lom. Tapi meunyoe pancuri, cok hareuta teuh mantong hana ipoh. Maka nyoe nyang gét Teungku tameulakée bak Allah, ukeue beuneukirém peumimpin-peumimpin nyang adé. Teungoh cot uroe dirui beukeulé, cicém dalam glé meusukaria. Rindu hati lôn keu raja adé, nanggroe bék na lé lam haru hara. Rindu hati lôn keu raja adé, nanggroe bék na lé lam haru hara. Rindu keu nanggroe jeuet sagoe aman. Rindu pimpinan nyang bijaksana. Rindu keu adé lam keudamaian, meugaséh sayang sesama bansa. Rindu keu adé lam keudamaian, meugaséh sayang sesama bansa. Sikalon lam kawan na nyang teungeut, kadang-kadang abah bak deungoe lagu lôn. Sabila meurindu maju Islam, rindu keu huköm ban kheun agama, rindu keu rakyat taat lam iman, ngon huköm Tuhan hana meulanggar. Ya Allah neubi Aceh lôn sayang, adé ngon aman, makmu seujahteura. Ya Allah neubi Aceh lôn sayang, adé ngon aman, makmu seujahteura. Beulahé peumimpin nyang meuiman, nyang na adilan geupimpin peumimpin bansa neubi ya Allah. Aceh nyang harôm beuteudong huköm ban Iskandar Muda neubi ya Allah. Aceh nyang harôm beuteudong huköm ban Iskandar Muda. Nyan tameulakée bak Allah. Karena peumimpin nyang adé cukup brat uroe nyoe tareumpok hana mi. Pakon haru-hara that uroe nyoe geutanyoe han tareumpok lé rasa mangat uroe nyoe geutanyoe, umpama uroe nyoe Teungku lagée geutanyoe uroe nyoe lagée umpama kaméng teuikat lam uroe. Neuban Teungku ureuëng kaméng ikat lam uroe, kaméng teuikat lam uroe Teungku lheueh diikat lam uroe keudeh han jijak keunoe han jijak mata uroe cukôp seuuem, meunan umpama geutanyoe uroe nyoe Teungku meutuwah ureuëng syiek lôn nyang berbahagia. Maka tameulakée bak Allah, beulagée peumimpin masa awai masa Iskandar Muda, beulagée neujok lagée nyan neujok lé Allah Taala peumimpin keupada geutanyoe. Insya Allah, meunyoe peumimpin gét, maka ureuëng nyang dipimpin pun akan jroh, akan teuingat keupada Allah Subhanahu wa Taala. Seubalek demikian, meunyoe peumimpin-peumimpin nyang kira-kira peuanco agama Allah, peumimpin kira-kira hana gét, maka ubena rakyat Teungku meutuwah akan tahan, akan brok keupada Allah Subhanahu wa Taala dan han jitem taat keupada Allah. Toh contoh Teungku, meunyoe peumimpin meuseu hantom peureunah dikalon keupada rakyat, rakyat seungsara Teungku ureuëng syiek lôn meutuwah, beudôh rakyat teuh jak meurampok, beudôh rakyat teuh jak ceumeucue, beudôh rakyat teuh jak meuzina, pakon hana jipakoe keupada rakyat. Nyoe takalon kon, watée keuneuk rab pemilu tok pike keu rakyat. Nyoe neukalon nyoe daerah-daerah inoe hom, daerah-daerah kamoe Teungku meutuwah ka meudeng geudang-dang gleng baliho. Jak rata rumoh hai bu nyoe neutôb lôn singoh beuh. Insya Allah meunyoe neutôb lôn nyang geurupoh iték, geurupoh kaméng, geurupoh manok kukeurami. Nyan ibi haba mangat. Nyang neutôb lôn singoh geurupoh iték droeneuh kukeurami beulagak. Nyoe kupuwoe nyoe singoh keu droeneuh beulagak. Lé nyan na nyang modern kadang-kadang Teungku nyoe neutôb lôn 4 cok péng waktu. Nyoe bék lé Teungku teujadi, maka pakon uroe nyoe lé geutanyoe seungsara uroe nyoe Teungku? Karena politik geutanyoe deungon politik-politik nyang meulanggar dalam syariat Allah Subhanahu wa Taala. Maka takalon jameun masa lé Rasulullah watée neupimpin lé khalifah teuh Saidina Umar bin Khattab. Cukôp jroh nanggroe Teungku. Watée masa nyan Teungku, watée nyan di nanggroe Mesir neujadikan lé Umar bin Khattab sidroe gubernur. Nyang nan gobnyan Amar bin As. Bak saboh uroe Amar bin As nyan keuneuk peugét, yaitu saboh masjid di nanggroe Mesir. Bak masjid nyan Teungku meutuwah, bak teumpat nyang keuneuk peugét masjid lé Amar bin As, na saboh gubôk Yahudi. Na saboh rumoh Yahudi watée nyan. Beudôh lah Amar bin As peureté sahab, peureté prajurit-prajurit jak bak rumoh Yahudi nyan. Geukheun bak rumoh Yahudi, "Idroe kheueh singoh beungoh lôn peugét rumoh laén, nyoe bak teumpat droe kheueh lôn peugét masjid ureuëng Islam, jak beugah lheueh nyan nyak sabe deungon istana lôn," kheun Amar bin As. Geuseuôt lé Yahudi, "Wahai Amar bin As, lôn walaupun neubayeue neupeugét rumoh laén, teutab han lôn wéh. Ilôn mangat that-that lôn duek inoe, mangat that-that lôn mita raseuki inoe, walaupun neubayeue keu lôn, teutab han lôn wéh." Kheun Amar bin As, "Jeuet han neuwéh, tapi kamoe singoh akan meujak deungon paksaan." Watée nyan Teungku meutuwah beudôh lah prajurit peureté nang peureté bak keurajeuen Amar bin As, cok lah rumoh Yahudi nyan gusur. Yahudi nyan Teungku meutuwah ka dimoe watée nyan ka seudeh, teuingat dih pakon lagée nyoe ureuëng Islam. Cit beurakan-beurakan kudeungoe ureuëng Islam gét that-that, tapi pakon meunoe akai ureuëng Islam. Sehingga bak iduek-duek Yahudi nyan teuingat dih nyoe kiban cara nyoe. Nyoe rumoh lôn ka geugusur lé Amar bin As. Nyoe payah kujak meulapor bak atasan. Teuingat yaitu Yahudi nyan na atasan nyang paleng rayeuk, yaitu meunyoe istilah geutanyoe presiden, yaitu Umar bin Khattab. Lôn deungoe Umar bin Khattab nyan kheun Yahudi, lôn deungoe Umar bin Khattab nyan adé that-that ureuëng. Adé that-that peumimpin Islam. Nyoe payah lôn jak seutôt yaitu Umar bin Khattab. Beudôh Yahudi Teungku meutuwah jak. Teungoh-teungoh neujak, neupike lé Yahudi nyoe, meunyoe teukeudi kujak bak Umar bin Khattab ilôn Yahudi, ék geuteurimong lé lôn. Teubayang-bayang meunan Yahudi. Teungoh dijak leumoh ilée, duek ilée, ka teuingat ilôn Yahudi, kiban cara ék geuteurimong ikée. Beudôh lom Yahudi nyan jak, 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 teungoh neujak, neukalon lé sidroe Yahudi nyan, na aneuëk muda, na sidroe ureuëng teungku ureuëng agam geuéh diyueb bak kurma. Geuéh diyueb bak kurma, neuhampiri lé Yahudi nyan, neujak bak ureuëng agam nyang neuéh bak kurma nyan. Neukheun, "Halo," hana jak peuassalamualaikum bak Yahudi. Ka. "Halo, peue na?" tanyong lé ureuëng agam nyan. "Ilôn nyoe sidroe Yahudi nyang dari nanggroe Mesir keuneuk jak bak Umar bin Khattab, peumimpin ureuëng Islam. Peumimpin nyang bijaksana, ipeugah lé awak nyoe peumimpin nyang adé that-that, yaitu Umar bin Khattab. Pat inoe kantô Umar bin Khattab? Pat keurajeuen Umar bin Khattab?" Geujaweueb lé ureuëng nyang duek iyueb bak kurma nyan, "Teungku, kantô Umar bin Khattab, keurajeuen Umar bin Khattab di ateueh tanoh Luho." Tahe ureuëng Yahudi nyan. "Ma meunyoe meunan soe peunjaga jih?" "Peunjaga Umar bin Khattab cuma dua droe ureuëng. Peue teuma? Peurtama aneuëk-aneuëk yatim, nyang keudua peureté janda-janda." Ka gawat lom latée Yahudi nyoe, ka kheun laju. Neutanyong lé Yahudi, "Man pakaian keubeusaran Umar bin Khattab peue teuma?" "Pakaian keubeusaran Umar bin Khattab nyang kheueh takwa ngon iman." "Man pat gobnyan jinoe?" Geujaweueb teungku meutuwah lé ureuëng nyang duek sampéng nyan, sampéng Yahudi nyan, "Nyang kheueh nyoe lôn Umar bin Khattab nyang neutanyong-tanyong lé droeneuh meunoe kon. Nyang neumita-mita lé droeneuh meunoe kon, nyang kheueh nyoe lôn Umar bin Khattab." Teukeujot Yahudi teungku meutuwah ubit raya. "Hai, pane mungken Umar bin Khattab sidroe peumimpin ureuëng Islam nyang hayeue that-that geuéh iyueb bak kurma, bajée-bajée brok, hana sipatu, hana bajée jabatan, kiban cara neupeugah?" "Lôn nyoe kheueh Umar bin Khattab," kheun Umar bin Khattab. "Man peue na peureulée droeneuh?" "Oh, meunyoe droeneuh Umar bin Khattab, lôn peureulée neupeugah sesuatu." Beudôh lah Umar bin Khattab mi meutuwah cok Yahudi nyan puwoe rumoh. Trok puwoe rumoh teungku neubi makanan nyang mangat-mangat keupada Yahudi nyan. Teuingat Yahudi, "Lôn sidroe Yahudi, tapi geupeujamé lôn lagée jamé ureuëng Islam. Gét that-that Umar." Inan phon ka jiucab lé Yahudi, "Gét that-that Umar bin Khattab nyan." Lheueh neupeujamé teungku meutuwah, ka abéh neupeujamé lé Umar bin Khattab, ka abéh neubi makanan-makanan nyang mangat. Neutanyong lé Umar bin Khattab bak Yahudi, "Wahai Yahudi, peue na tujuan gata jak keunoe sehingga gata brat that-that lôn kalon, peureulée that-that ngon lôn?" Geujaweueb lé Yahudi nyan, "Wahai Umar bin Khattab, lôn jak keunoe Umar bin Khattab, cuma lôn jak meurumpok ngon droeneuh peureulée keuadilan." "Peue teuma man keuadilan?" "Lôn hana neubi keuadilan lé peumimpin lôn, lé gubunur lôn nyang na nanggroe Mesir, yaitu lé Amar bin As. Rumoh lôn ka geugusur, rumoh lôn ka neureulôh, neujak peugét masjid inan bak rumoh lôn keu ureuëng Islam. Kiban cara geulakée idin ka lheueh, tapi hana lôn bi, tapi geupaksa." "Oh, meunan," kheun Umar bin Khattab. "Nyoe, wahai Umar bin Khattab." Beudôh lah kheun bak lé Umar bin Khattab bak Yahudi nyan, "Beudôh jinoe, wahai Yahudi, jaklah bak saboh rumoh, bak saboh tông. Lam tông nyan na sikrek tuleueng unta. Lam tông nyan na sikrek tuleueng unta nyang brok, cok sikrek tuleueng unta nyang brok nyan jok bak lôn." Beudôh lah Yahudi nyan ka paléh, meulakée keuadilan tuleueng unta brok meurumpok ikée, nyoe ka kheun laju. Beudôh lah Yahudi nyan teungku, cok lah sikrek unta, tuleueng unta nyan jok bak Umar bin Khattab. Watée neujok bak Umar bin Khattab, neucok peudeueng lé Umar bin Khattab mi. Ha, neucok peudeueng lé Umar bin Khattab. Umar bin Khattab teugaih that-that ureuëng. Neucok peudeueng lé Umar bin Khattab, neucok neugaréh bak peudeueng, bak tuleueng unta nyan. Prak neugaréh sikrek. Lheueh neugaréh sikrek meunoe lé Umar bin Khattab, neugaréh sikrek teuk deungon cara teuleuntang lé Umar bin Khattab. Neukheun bak Yahudi, "Wahai Yahudi, nyoe cok puwoe jok keu Amar bin As, yaitu peumimpin gata nyang na nanggroe Mesir." Teuingat Yahudi nyan kiban cara geuyue jok tuleueng brok keu lôn, geuyue jok keu gubunur, keu jak lakée keuadilan nyang meurumpok tuleueng brok unta, ka kheun laju nyoe. Sehingga Yahudi nyan teungku han ék simiké, peue teuma nyoe dibalek nyoe. Beudôh Yahudi nyan mi meutuwah woe lah. Watée woe trok u rumoh teungku meutuwah, trok nyan jipike lom ka lhée uroe ka jipike mantong lagée that, han ék jipike. Tidak ditangkap pikirannya. Han ék jipike. Sehingga watée nyan teungku dijak lah bak Amar bin As. Watée dijak bak Amar bin As, dijok sikrek tuleueng. "Wahai Amar bin As, baroesa na lôn jak bak Umar bin Khattab, peumimpin droeneuh. Lôn jak lakée keuadelan gara-gara droeneuh neugusur rumoh lôn, gara-gara droeneuh reuloh rumoh lôn, lôn jok umpat sikrek. Lôn jak lakée keuadelan, nyoe kheueh nyoe geujok lé Umar bin Khattab keupada droeneuh." Watée neukalon lé Amar bin As mi meutuwah nyang berbahagia, meukhot-khot tuboh Amar bin As. Gubernur nanggroe Mesir, meukhot-khot. Meugeutae-meugeutae, gati Yahudi pakon trok lagée nyan ngon tuleueng sikrek meukhot-khot geuh. "Wahai Amar bin As, pakon meukhot-khot droeneuh, padahai sikrek tuleueng unta nyang brok geujok lé Umar bin Khattab, tapi até droeneuh meukhot-khot, tuboh droeneuh meugeumeutar?" Geujaweueb lé Amar bin As, "Wahai Yahudi, peue geuteupeue lé gata bahwa nyoe lôn tuguran nyang paleng rayeuk geujok lé Umar bin Khattab. Tuguran nyang paleng raya that-that geubi keu lôn lé Umar bin Khattab. Nan teupeue maksud nyoe tuleueng unta brok nyoe?" Kheun Yahudi, "Hana, hana neupeugah lom, hana neuteupeue." "Nyoe tuguran nyang paleng rayeuk neujok lé Umar bin Khattab keu lôn, nyoe umpama sikrek tuleueng unta brok nyoe geupeugah bak lôn lé Umar bin Khattab, 'Wahai Amar bin As, engkau sekarang menjadi jabatan yang megah. Jeuet keu gubernur uroe nyoe gata, wahai Amar bin As. Tapi ingat, jabatan nyang na bak droe keuh, wahai Amar bin As, singoh akan brok lagée tuleueng nyoe brok. Lagée nyoe kheueh tuleueng unta nyang ka maté, meunan kheueh gadôh jabatan bak gata, wahai Amar bin As.' Lheueh nyan nyang keudua, garéh nyang geutarek lé Umar bin Khattab sikrek dari ateueh miyueb, nan teupeue Yahudi?" "Hai, hana cit, hana neupeugah lom, peue cara kupeuteupeue, meupeudingoe keu lom." "Nyoe tuguran lom nyang rayeuk bak lôn peue teuma, lôn geuyue peuadé deungon seuadé-adé mungken. Geuyue pimpin nanggroe nyoe beuadé-adé mungken, teukeudi lôn hana adé kupimpin nanggroe." Garéh nyang keudua meulinteung meunoe nyang geutarek lé Amar bin As, lé Umar bin Khattab. Nyan geupeugah bak lôn, "Teukeudi, wahai Amar bin As, hana adé gata meumimpin nanggroe, maka takue gata singoh akan lôn peuputôh," kheun Umar bin Khattab. Meukhot-khot watée nyan Amar bin As mi meutuwah. Lé Yahudi nyan pih ka meukhot-khot geuh. Kayée geuh nyoe ka kon laju. Sehingga watée nyan teungku meutuwah neukalon lé Yahudi, neusaksikan lé Yahudi lagée nyoe keuadaan dalam Islam. Lagée nyoe keuadaan peumimpin dalam nanggroe Islam. Jroh that-that ureuëng Islam, adé that-that Islam, Umar bin Khattab dalam neumimpin nanggroe, dalam neumimpin neugara. Maka watée nyan neukheun lé Yahudi, "Wahai Amar bin As, meunyoe meunan uroe nyoe, lôn tuan, gara-gara lôn kalon keuadilan nyang na bak Umar bin Khattab neumimpin nanggroe, daripada lôn kalon bak Umar bin Khattab jroh that-that dalam neupimpin umat. Bak uroe nyoe, wahai Amar bin As, lôn Yahudi nyang beureukan nyang neucaci maki lé droeneuh, wahai Amar bin As, uroe nyoe lôn ucapkan dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Lôn ék saksi bahwa tiada Tuhan kecuali Allah, Nabi Muhammad utusan Allah, dan Islam nyoe jroh that-that dan peumimpin Islam cukup adé that-that." Tahe Amar bin As. Tahe mi trok bak droen tahe deungoe. Ya kan? Hai trok bak droen tahe deungoe. Tahe mi meutuwah. Pakon? Wab gara-gara neupimpin nanggroe teungku cukup adé that-that, dari kafé jitamong keupada Islam, dari Yahudi jitamong keupada Islam. Watée nyan dikheun lé Yahudi, "Uroe nyoe, wahai Amar bin As, tanoh nyang na bak lôn uroe nyoe nyang lôn peugét gubok lôn inan, wahai Amar bin As, neucok uroe nyoe lôn jok keu umat Islam untuk peugét masjid." Nyan ban até jameun teungku peumimpin. Inoe na lom lagée nyan. Meunyoe tajak bak kantô uroe nyoe, meurumpok lagée Yahudi meurumpok ngon Umar bin Khattab. Han meurumpok lé, tajak kantô teungku meuseuti tapeuék proposal saboh nyoe rumoh ikée hana lé teungku. Rumoh droe keu teungku kan watée keurang-keurang geulanteue teungku meutuwah meusigoe-sigoe nueb ngon tikoh di miyueb, miyueb, miyueb rotah. Jak lakée proposal tapeuék jak sigoe bak peumimpin teungku meutuwah, uroe nyoe kujak, thon ukeue ka lheueh teken. Pajan barô teken, meunyoe na kumé bieng lhèe sikilo, meunyoe na kumé biléh meusaboh tak. Nyan pih payah teken teungku, nyan peumimpin. Maka peumimpin nyang adé nyang harôh tanyoe piléh, Abu. Nyoe keuh bék lé geutanyoe pike-pike keu mangat siat. Nyoe lôn peugah mi meutuwah ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, piléh, rot peupiléh, teuseurah droeneuh peue partai nyoe, partai jéh, partai jéh, teuseurah. Nyang peunteng mi meutuwah berbahagia, ureuëng nyang pike keu agama, ureuëng nyang pike keu tanyoe rakyat. Peugah di tanyoe hana tom-tom meurumpok BLT seumbako, hana meurumpok lé. Inoe na BLT mi nan rah nyoe. Na kan? Kau pikir kadang pidie tok di BLT. Seumbako na. Na cit. Breueh na ibi. Na cit, mak beres cit. Ha, man padub droe ibi, man saban gampông. Hana kan padub-padub droe sagai kan? Nyang pih kadang-kadang payah tuléh lé bak rumoh. Keluarga miskin tak mampu, ya kan? Ipeumalée dilée. Barô ijok. Nyoe Teungku meunyoe insya Allah meunyoe ukeue neupiléh ata nyang gét, droeneuh akan gét. Man kiban cara? Dekati dengan abu-abu, dekati dengan teungku-teungku. Man soe piléh, teuh nyang geuarah lagée nyan. Man teungku teuh man, ka geupike keudeh. Hana teuh rot ri-ri patai jeuet teungku meutuwah. Nyang peunteng ureuëng nyang pike keu agama. Karena peunteng that-that nyoe. Bék nyoe bai jak nyoe empat katop kée 200 ribée beuh. Nyang na katop ka ingat. Nyan lheueh tacok péng gob 200 ribée, ijak ureuëng laén lom, cok lom. Lam simalam 1 juta meurumpok péng. Nyoe paleng bahaya. Maka nyoe keuh ureuëng syiek lôn meutuwah nyang berbahagia, bék sampai tanyoe singoh seungsara singoh. Maka mi ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, nyoe keuh neucabot lé malaikat, yaitu keuadilan nyang na bak peumimpin. Saboh treuk mi mantong, neutem deungoe. Lheueh nyan tabaca doa, tajak beurangkat, yue lôn puwoe keudeh lôn beutôi, droeneuh ya éh, yue singoh beungoh neubeudôh. Ya, kan? Saboh teuk mi meutuwah nyang neutarek baksat lé malaikat Jibril, lheueh Rasulullah neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, yaitu arfa'ul haya'a minan nisa. Sifeuet malée nyang na bak ureuëng inong. Ureuëng inong inoe mantong na keumaluan. Peue ka neukhém? Maksud jih mantong na malée. Hai bahasa Indonesia sampai cut anjing mulut anjing, anjing ada. Sifeuet malée teungku nyang na bak ureuëng inong nyoe neucabot baksat lé Allah, lheueh Rasulullah neuwoe bak Allah. Malée kiban teungku beda malée ureuëng jameun ngon malée uroe nyoe. Maka takalon uroe nyoe teungku le nyang hana malée lé ureuëng inong. Nyoe lôn peugah keudroe ni bacut. Nyang keunong. Wab gara-gara na HP uroe nyoe teungku meutuwah, le ureuëng inong nyang hana malée lé. Nyan cok selfie. Kak peuduek bak HP, peuék. Ya, lheueh peuduek peuék bak HP. Na saboh aplikasi nyang dipeureuloh anco geutanyoe Aceh. Tuh. Tik. Nyang itu ureuëng tanyoe na maén. TikTok teungku uroe nyoe ireumpok GIF. Neuturi droeneuh GIF mi. GIF nyan lagée meuruwa ék trieng. Jipeugah siat nyan GIF kiban nyan bak nenek geutanyoe. Hana geutu'oh kadang ureuëng nyan hana geutu'oh HP rayeuk. Dia bagi pikir GIF nyan lagée kokok beun. GIF nyan teungku hadiah nyang keunan awak nyoe. Hadiah nyang dijok lé gob. Wab gara-gara peue tareumpok GIF nyan, wab gara-gara lé geutanyoe tapungo-pungo droe teuh bak TikTok. Nyan geulang HP keu goyang keu. Ibasaan nyang inong, goyang wai, goyang, goyang, goyang. Ipakek bajée teungku, na nyang sut habéh. Neuteupeue habéh. Nyang sut BH lam HP teungku meutuwah deumi nyak ireumpok GIF. Nyoe kheueh nyang teujadi pakon uroe nyoe Aceh geutanyoe uroe nyoe teungku mi meutuwah nyang beubahgia hana neubi lé keumakmuran lé Allah. Wab gara-gara uroe nyoe aneuëk-aneuëk dara geutanyoe jareueng kadang-kadang lé geutanyoe peureumeun. Jareueng lé geutanyoe uroe nyoe mi meutuwah nyang tapeureumeun aneuëk teuh dara. Nyoe cukôp reuloh. Bék neupike nyoe manfaat mi. Meunyoe teukeudi nyoe nyang tapakek seucara gét manfaat, tapi meunyoe han tatu'oh pakek, nyoe brok. Uroe nyoe aneuëk neuh, aneuëk neuh di meucewek teungku meutuwah han tu'oh droeneuh, han teupeue. Poh 2 malam, poh 3 malam, pakon hu lampu aneuëk lôn teungku hana ditém-tém lam kamba. Ngon soe ipeugah haba aneuëk lôn mi, aneuëk lôn teungku hana hantom peureunah di-éh malam, kadang-kadang watée dijak sikula teungku deungoe di rumoh sikula. Nyoe ngon HP nyoe teungku meutuwah jeuet video call uroe nyoe. Video call nyoe teungku meutuwah peue nyang keuneuk beudeuh-deuh. Nyoe mi, meuteupeue. Na keujadian Teungku meutuwah, sidroe ureuëng nyang ka lheueh meukawen ureuëng inong. Efek gara-gara lakoe geuh hana péng sidroe ureuëng gasien, buet geuh sidroe-droe jak meulaôt lagée geutanyoe uroe nyoe, nyan na geupuwoe eungkôt saboh tumpôk na ngon pajoh. Meunyoe teukeudi hana roh eungkôt, ka hana pajoh. Paih keubeutulan inong geuh nyan Teungku meutuwah lagak, badan lagak, wajah lagak, lakoe geuh malam jak u laôt jih jimubuet ngon HP nyoe. Jak bak sidroe teungku geutanyong, "Hai teungku, beuna lôn buet siuroe-uroe jak meulaôt, malam ka lôn beudôh jak laôt. Na lôn keubah sidroe ureuëng inong i rumoh, wahai teungku. Inong lôn tapi uroe nyoe ka jikhianat teuhadab lôn gara-gara ngon HP nyang lôn peuturot lôn bloe. Lôn bloe HP keu lôn keu ureuëng inong, wahai teungku, lôn jak meulaôt hana lôn piôh-piôh, kadang-kadang trok sibuleuen i laôt ideh lôn jak bak bot rayeuk. Bak lôn pike keu inong lôn beuna HP lagée inong gob. Bak lôn pike nyak mewah ureuëng inong lôn sehingga lôn éh lam ujeuen lam laôt, wahai teungku," geuklik teungku. Geuéh lam ujeuen Teungku meutuwah, geuéh lam ujeuen hana geuingat keupada sakét geuh. Deumi kiban cara watée geuwoe beuna péng sijuta teungoh jak bloe HP u bak keudée. Tapi uroe nyoe Teungku meulikot lôn dikhianat lôn. Kiban cara dikhianat Teungku? Di video call Teungku teungoh dimanoe ngon agam laén. Nauzubillah. Lakoe jak meulaôt Teungku meutuwah jih lalée lam kamba manoe, dilat HP dilhon lam kamba manoe Teungku meutuwah, dimeuvideo call deungon ureuëng agam nyang kaya nyang laén tanpa seupengetahuan lakoe, cukôp treb ka keujadian lagée nyan. Peue lôn peugét lagée nyan Teungku? Kheun Teungku nyan woe rumoh taleuek 10, nyang hana taleuek 10, 1000 deungoh taleuek. Anco uroe nyoe Teungku, aneuëk tanyoe meunan cit, meunyan tanyoe jaga. Meunyoe lam dayah hana neujok nyang lagée-lagée nyoe rupa Teungku meutuwah. Iéh lam bilék lam dayah meujaga Teungku, rukok hanjeuet piep lam dayah Teungku, HP hanjeuet pakai. Apalagi nyang inong-inong Teungku kok gét teujaga, tapi meunyoe teukeudi woe gampông nyoe permainan jih. Bék neuharab ureuëng syiek lôn meutuwah akan jroh aneuëk neubi lé Allah Taala. Geutanyoe hék deungoe teuh, simban deungoe teuh. Tadapot geutanyoe deungoe tahajud, aneuëk teuh di dalam rumoh lam kamba teungoh video call ngon aneuk agam laén, nauzubillah. Nyoe video call Teungku adoe-adoe sekalian mi meutuwah berbahagia, kan bacut phon nyoe, phon tôb ngon jilbab nyang meucadar pakai cadar. Lheueh nyan dua malam, lheueh lhée malam, peuet malam, mangat, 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 bacut-bacut buka. Buka lé jilbab, lheueh buka jilbab, ditarek lom ikheun lé agam nyan ka buka bacut teuk miyueb. Nyoe kheueh anco Teungku meutuwah nyang berbahagia, pakon uroe nyoe anco geutanyoe nanggroe, pakon uroe nyoe lé geutanyoe harôh hara neubi nanggroe lé Allah, wab gara-gara aneuëk geutanyoe hana tapeutoe deungon agama Allah, han tajaga. Na pengen neumi aneuëk neubeuseulamat. Pengen aneuëk neubeujeuet aneuëk nyang kubuet singoh uroe akhirat. Watée meuninggai aneuëk nyan singoh nyang baca doa hai mi meutuwah. Watée meuninggai singoh aneuëk nyan nyang dong imum wahai meutuwah, droeneuh nyang ka neutinggai donya arwah droeneuh sampéng singoh dong, ya Allah. Hana rugoe, ya Allah, beureukat lam ujeuen lôn jak u laôt, ya Allah. Hana rugoe, ya Allah, beureukat lam ujeuen, ya Allah, lôn jak mita eungkôt deumi keu aneuëk lôn kirém péng lam dayah, ya Allah. Tapi uroe nyoe dikala lôn ka lôn neucabot nyawöng lé Droeneuh, ya Allah. Aneuëk lôn, ya Allah, nyang seumanoe lôn. Aneuëk lôn, ya Allah, nyang sut najih lôn. Aneuëk lôn, ya Allah, nyang dong imum teuhadab lôn, ya Allah. Aneuëk lôn, ya Allah, nyang tem baca teudoa keupada lôn, ya Allah. Teuklik teusingoh mi meutuwah meunyoe aneuëk na lam peundidikan agama. Ideh imum, Allahu Akbar. Baca doa, "Ya Allah, neupeuamphon dosa kamoe, dosa keudua ureuëng syik kamoe, dosa keuluwarga kamoe, dosa syedara-syedara kamoe, dosa ibu bapak kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi keu kamoe, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh bidang agama. Keu aneuëk yatim beu kamoe tem hiroe, beu kamoe tem pakoe ayah ngon poma. Ya Allah, bék neuadeueb ureuëng syik kamoe, ya Allah. Ya Allah, ureuëng syik kamoe nyang ka susah payah neubimbéng kamoe, ya Allah. Sikureueng buleuen dalam kandongan, ya Allah. Neubimbéng kamoe susah seunang, ya Allah, deumi aneuëk beubahgia, ya Allah. Neubi, ya Allah, neuangkat adeueb bak ureuëng syik kamoe, neupeutamong, ya Allah, ureuëng syik kamoe dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Diklik dikeue manyét Teungku meutuwah, neukalon lé malaikat. Neukheun lé Allah, "Wahai malaikat, nyang meudoá nyan na ka teusoe?" "Hana, wahai ya Allah." "Nyan kheueh nyan keukasih lôn lam donya, ureuëng nyang tem peutimang agama Allah, ureuëng nyang tem meununtut ileumé Allah Taala, lôn janjikan menjadi kekasih saya nantinya." Maka watée nyan Teungku neumeulakée lé malaikat mandum-mandum, "Ya Allah, neupeuamphon dosa ureuëng syik jih, ya Allah. Uroe nyoe ngon gara-gara jih, ya Allah, jeuet ureuëng mandum, malém ureuëng mandum. Ngon gara-gara jih, ya Allah, gét nanggroe, gét gampông, ya Allah. Neupeuamphon dosa ureuëng syik nyan gobnyan, ya Allah." Na seunang neumi nyan na lagée nyan. Cukup brat, lupi hati. Nyoe hana. Ikulahan jih beuet pih tan. Jak seumayang lé Teungku Imum watée meuninggai tanyoe. Idong ju lagée banyan ngon luweue-luweue bukah idong, Allahu Akbar. Lé baca Al-Fatihah, Allahu Akbar, igoe geutakbir jih rukuk. Nyan phon kon ka kirém geulawa keupada geutanyoe. Maka ureuëng syik lôn meutuwah nyang berbahagia, nyoe kheueh teumpat teurakhir lôn peugah malam nyoe. Ngon haba nyang lôn peugah mi malam nyoe beujeuet keu mau'izatul hasanah bagi droeneuh, beujeuet keu peunawa bak droeneuh, khusus keu ureuëng gampông nyoe lagée Teungku meunoe nyang peugah, lagée gurée geutanyoe nyang peugah meunoe peue teuma geupeugah, nyoe kheueh nyang peuudeb dayah gampông, kon gampông gob, ureuëng gampông droe. Meuho lôn peugah mi nyan. Nyang peuudeb na gampông, nyang peuudeb dayah gampông kon ureuëng gampông gob, tapi ureuëng gampông droe. Di saat dayah ka na lam gampông, rahmat ka neupeutreun lé Allah Taala lam dayah nyan, ureuëng sampéng-sampéng dayah geurumpok cit rahmat. Bék tanyoe kadang-kadang meunyoe apotek sampéng rumoh hana rasi. Beutajak bak dokto nyang keudeh u luwa, keudeh u luwa keucamatan, teumpat ubé raya dokto sampéng rumoh hana rasi. Meunoe cit, sampéng rumoh di dayah han tajok pakon. Aneuk na dayah nyan. Peue na beuet. Nyan ka teudoh ju peugah haba punggong-punggong di meujungkat. Bane na dayah nyan peue na beuet. Gadoh kheng-kheng uroe dih, gadoh meulemak uroe, bah kuat jok udeh u luwa mantong. Nyan salah. Watée ka malém meuseu teugeudi inoe ka beutôi-beutôi geubi idhin lé gurée, geuyue jak siôh laén. Nyoe kheueh Teungku teumpat nyang paleng mulia, teumpat benteng nyang utama nyang harus kita jaga, nyoe kheueh dayah. Supaya pakon generasi nyang reutak-reutak nyoe singoh akan jeuet keu buet. Nyoe walaupun na lam kawan na nyang teungeut, na nyang ka hi empat putra, hi Marco Dodo mau. Nyaman, asai lam dayah hom hi. Dan adoe-adoe meutuwah, gurée-gurée sekalian, bék yö neuudeb lam dayah, bék neupike hana masa depan lam dayah. Bék enteuk kadang mi droeneuh yö neuh aneuk lam dayah hana masa depan, pakon han jeuet keu dokto. Uroe nyoe nyang rata-rata nyang jeuet keu dokto Teungku meutuwah ureuëng daripada dayah. Ilôn Teungku meutuwah neukalon bak spanduk ipat meutuléh Teungku Muyasir SH. Neuteupeue SH nyan panjangan? Susah udeb. SH sarjana huköm bak Mudi lôn cok mi meutuwah lôn beuet di Arongan bak Abon. Ibang kujak-jak beuet beureukan mi meutuwah lôn peugah bacut, igian sitipu ulok lé gob geutanyong bak awak ureuëng syiek lôn, "Hai, ho ka neujok kah sigam?" Nyan aman lagée nyang geujaweueb, lagée nyang geuteumanyong aman. Na nyang ureuëng geupulok Teungku kareuna kamoe ureuëng gasien. "Hai, ho neubeuh, ho neujak beuh kah sigam?" Geupike droe keu lhée broih. Kok sakét até ku watée kheun meuseu, ho kujak beuh kah sigam, geupike keu lhée peue. Sakét até ku. Kuwoe lé nyan lheueh dayah na sithon Teungku, kuwoe gampông kumapai dayah. Burtoh kumapai. Keuneuk peudeuh sigoe bak ureuëng gampông, peue teuma geujak beuh keu dayah. Phon kuwoe lam puasa Teungku meutuwah, i likot Teungku Imum kudong, kubaca doa. Allahumma ja'alna bil imani kamilin, walil faraidi kamuaddin. Doa tarawih. Salatut tarawih rahimakumullah. Na nyang sampéng soe nyan. Nyang gohlom abéh barô sithon abeuet 2 thon demo. 3 thon meuceuramah barô geugét kheun, oh, ka jeuet keu buet, seurakée nyan. Nyoe adoe-adoe sekalian, nyoe adik-adik lôn nyang na lam dayah nyoe. Bék taanggap bahwa dayah tersebut bukan sesuatu jenjang yang akan menjadi masa depan. Nyoe keuh dayah nyang jeuet masa depan. Phon nyoe ban-ban beuet tanyoe Teungku meutuwah hina dilée adoe meutuwah. Hina tawoe gampông hana yum, apalagi tanyoe aneuk ureuëng gasien hana yum tawoe gampông. Ikheun lé gob pane na hana paih sagai jih, mane na jak beuet siat deungon kayue. Hana péng duek. Tapi ingat adoe meutuwah, di saat gata ka jeuet ka seumeubeuet dayah, hina waktu menuntut, mulia waktu dituntut. Watée ka jeuet taseumeubeuet, ka jeuet taceuramah, ka jeuet taimum, ipakèk lé gob. Ilôn ubénoe badan ku mi meutuwah, neutanyong bak ureuëng nyang saboh beuet ngon lôn inoe, soe na, Kuazemi na lam ladang. Awai teungku pih karéng badan droe ku. Kuwoe gampông, kuseumeubeuet, kubuka dayah BO. Beureukat deungon doa bôn, beudang balée beuet padub boh. Siat keunong khanduri, tiep beungoh teungku keunong khanduri. Han kurumpok pajoh bui rumoh. Takheun lé umi rumoh, "Hai, hai abi, hai, pakon lé hana yuk-yuk breueh lam umpang?" Hai pane na yuk ma na ka tagumbu. Hana tong pajoh bui rumoh, siat teungku khanduri, itrok khanduri teungku meutuwah, ikeue tanyoe. Ikeue tanyoe peutrai peuduek ulée. Hana susah keuneuk bi lé Allah Taala. Uroe nyoe geubi lé Allah Taala beureukat doa bôn, beureukat doa gurée uroe nyoe, beureukat doa-doa ureuëng syik uroe nyoe teungku meutuwah. Udeb uroe nyoe han susah. I gob kadang-kadang geurumpok jak mita breueh bak gob. Iroe ku hana. Asai droe ka deuk, kumeudoa, "Ya Allah, neubi raseuki keu lôn," geupeumaté ureuëng lé Allah Taala tulak ibarat, kana breueh. Nyoe mi meutuwah. Nyoe harapan sangat daripada lôn tuan adoe-adoe sekalian nyang na dalam dayah nyoe. Bék tawoe meunyoe gohlom malém. Meunyoe gohlom malém, bék tawoe-woe. Meunyoe teukeudi han malém cit teungku meutuwah lam dayah, tatakzim ngon gurée, insya Allah neubi keubeureukaatan teungoh watée tawoe gampông. Maka meunyoe na lagée nyan, ureuëng syik gata aneuk meutuwah geubi keuhormatan lé Allah, neubi keumuliaan lé Allah, apalagi di saat ureuëng syik gata singoh akan geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Uroe nyoe teungku mi meutuwah keuluwarga pok seunang ka. Ban kudong imum lam meunasah, kupeugah haba, kubaca khutbah. Ayah droe kubeureukan nyang hantom pakèk piah, uroe nyoe ka pakèk piah. Aja geuh nyang keudeungku. Pakon aneuk geuh baca khutbah, han geuteujeuet peubuet sapeue lé. Seunang até geuh watée sah-sah lé ngon geutho lé aneuk khutbah nyan, hai ka aneuk ku. Beureukan nyoe gohlom jeuet teuh, tapi meunyoe ka jeuet neubi lé Allah Taala lagée Abi meuseunyoe beuraya ka dayah geuh. Mulia bak pandangan-pandangan manusia. Insya Allah bak pandangan Allah leubeh-leubeh mulia karena ureuëng nyang pike keu agama Allah, pike keu ileumé Allah Subhanahu wa Taala. Insya Allah adoe-adoe sekalian nyang na lam dayah, bék tawoe meunyoe gohlom malém. Pajan malém neubi lé Allah Taala, lhée boh periode geubi malém lé Allah. Meunyoe teungoh tabeuet han jeuet teuh adoe meutuwah, bék plueng. Na keuseumpatan saboh treuk bak tamulang neubi jeuet lé Allah. Oh, meungon tamulang pih han jeuet teuh cit. Na keuseumpatan saboh treuk bak taseumeubeuet neubi jeuet lé Allah Taala. Bak taseumeubeuet pih han jeuet teuh cit. Nyan cok taih sak lam mari, mari sak lam taih, beurangkat. Hai, oh, beurangkat, mita keureuja. Mita keureuja keupeue teungku meutuwah? Beukaya. Watée ka kaya, bantu dayah, dayah ngon nyang na peudong-peudong. Nyan adoe meutuwah sama lagée ureuëng peudong dayah neubi lé Allah. Nyan peusan daripada gurée geutanyoe Abu Nazid. Maka insya Allah mi nyang harapan daripada lôn tuan, aneuk nyang ka na lam dayah, baik dayah nyoe ataupun dayah nyang laén, neukab igoe mi, bék neubi woe meunyoe gohlom malém. Hai aneuk meutuwah, peue peureulée kah Honda Vixion kubloe. Peue peureulée aneuk meutuwah iPhone kubloe, padub nyang 80 Pro Max kubloe. Tapi bék kawéh lam dayah aneuk meutuwah, nyoe keuh harapan lôn bak gata aneuk meutuwah. Nyoe mi meutuwah ureuëng syik lôn nyang berbahagia, tajaga aneuk teuh insya Allah meunyoe tatem lagée nyan, walaupun diklik jih uroe nyoe mi meutuwah lam dayah, mak neupuwoe lôn, ayah neupuwoe lôn, hai kuduek lé ayah, hai kuduek lé hai mak, diklik, neukab igoe teungku meutuwah bah diklik jih daripada neuklik droeneuh singoh watée maté. Inoe bah diklik jih lé phon uroe nyoe, neukhém droeneuh watée maté. Watée neukhém droeneuh watée maté, jih jeuet keu buet, watée jih jeuet keu buet, jih teungoh teukhém sama-sama dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh mantong mi nyang dapat lôn sampaikan, nyoe keuh ileumé nyang daripada lôn tuan nyang cukup that tipéh mantong. Nyang gohlom hana, nyang gohlom teubai bak lôn tuan mantong ubit that. Teuma nyang lôn peugah nyoe meunyoe teukeudi beutôi neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, nyoe mi meutuwah neucok neuamalkan, itu merupakan ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala melalui guru-guru lôn tuan. Teukeudi haba nyang lôn peugah nyoe salah, hana bermanfaat, han ék neudeungoe. Kadang dari phon lôn peugah haba nyoe hana lucu, hana sapeue-sapeue lôn keu meutuwah, cit meunan lôn karakter peugah haba, dak kujak u laén lagée nyan cit. Hana kutu'oh meulucu. Meunyoe peureulée lucu, bék neucok lôn, neucok Nasrun mantong muka ubat. Nyang beureutoh meulucu, ataupun beurigek, ataupun palahui yue beudakwah. Nyoe teungku meutuwah, keukurangan daripada lôn tuan. Meunyoe memang nyan keukurangan, beurayeuk that-that lôn lakée meuáh. Mi ureuëng syik lôn meutuwah nyang berbahagia. Jinoe sama-sama tabeuet jaroe dua blaih, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, acara dari beungoh meunoe geutanyoe peugét sampai malam nyoe beuneuteurimong oleh Allah Taala, beutroh pahala keu Rasulullah, beuneusayang geutanyoe keupada Rasulullah lewat tapeugét Maulidi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beumeureumpok syafaat singoh di uroe kiamat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك ورضاك يا أرحم الراحمين. اللهم أحصل مقاصدنا ومرادنا ببركة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أحصل مقاصدنا ومرادنا ببركة مولد النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أنزل الرحمة ونعمة وسلامة وبركة في هذه المكان ومن سائر المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, neupeujeuet kamoe aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh bidang agama, keu aneuk yatim beukamoe tem hiroe, beukamoe tem pakoe ayah ngon poma. Bèk reudôk teubiet su nyang hana patot, bèk roh meudot-dot ayah ngon poma, sabab ureuëng nyan ka lheueh geubimbéng kamoe hingga dewasa. Ya Allah, saneut tarek nyawöng lam badan, bèk na godaan nibak mata, neubi keu kamoe, ya Allah, meuninggai lam ibadat, malam Jumat dalam buleuen puasa. Ya Allah, saneut tarek nyawöng lam badan, bèk na godaan nibak mata, neubi keu kamoe, ya Allah, meuninggai lam ibadat, uroe akhirat beuamphon desya. Ya Allah, saneut tarek nyawöng lam badan, bèk na godaan nibak mata, neubi keu kamoe, ya Allah, meuninggai lam ibadat, uroe akhirat beuamphon desya. Ya Allah, neupeuudeb kamoe, ya Allah, lagèe udeb para ulama, neucok kamoe, ya Allah, lagèe neucok para syuhada. Neubi keu kamoe, ya Allah, meuninggai lam ibadat, neubi seulamat iman di dalam dada. Ya Allah, saneut hisab bak uroe dudoe, neubi keu kamoe sajan anbiya, beulagèe kilat meulingkeue titi, beusajan Nabi dalam syeuruga. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe, desya keuluwarga kamoe, desya gurèe-gurèe kamoe, desya syedara-syedara kamoe seuiman dan seuagama, desya jaroe, desya gaki, desya bibi, desya mata, desya hati nyang teuseumbunyi, amphon ya Rabbi segala desya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. يا مولانا يا حبيبي، neupreh kamoe bak ulèe titi, titi halo lagi tajam, bèk meusireuta bak gaki.